Caan ṭha kan pek i amah thawngṭha chimṭi ṭhan kho ding le amah hlathiang sati ṭhan kho ding in Bawipa nih caan a kan pek ca kan biakmi kan Pathian amin thangṭha ko seh. Online in a rak zohmi nu le pa u le nau hawi le kom nan dihlak cungah kan lawm tuk hringhran. Bawipa Pathian nih thlakhat chung lam a kan hruai i hi winter revival ah thawngṭha nan rak ngeih pek nan rak ngeih peng ca kan lawm tuk hringhran. Thawngṭha chimtu vialte nan cung kan i lawm. Caan ngeitu vialte solo sami vialte group song sami vialte caan tlaitu vialte Bawipa Pathian nih hmang hna selaw hi ka zawn in a biapik in online media team nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa Pathian nih nan peknak cungah a let in an cham ko hna seh ti kha hmasa bik in chim ta ka duh. Tuzan kan cam hman ning cu hi tin si lai. Keimah nih hramthok thla ka hun cam lai i ka hun cam dih in ka zawn hin kan farnu Van Cer Chin nih solo a kan sak piak lai i cu dih hnu cun thawngtha chimnak kan rak ngei te hna lai. Thlacam hna usih. Bawipa kan i lawm in na min thiang kan i thangṭhat ko. Bawipa tu lio vawlei cung thil sining kong kan ruah tikah Bawipa lungbuainak le lungvaivuanhnak le lungretheihnak le awlokchong in kan um lio caan a si. Hi bantuk caan zong ah Bawipa nangmah nih kan Khrihfabu zong vel na kan ngeih i na kan dawt i Bawipa nangmah nih lam na kan hruai caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tu caan zong Bawipa na thawngṭha chim ding in le na hla thiang sa ding in Bawipa timhtuahnak kan ngei cang. Nangmah kan in sawm, na thiang thlarau kan in sawm. Na fa Jesuh Khrih min in thla ka cam. Amen. Tu caan cun hika zawn ah hin kan farnu Chinchin hlasa ding in kan in sawm. Kan nunnak sullam hi caan saupi ka ra. Hlathiang a kan sak piaktu kan farnu Bawipa nih in hmang chin ko seh. Tuzaan caan ah a thar in lawmhnak bia chim ṭhan ka hun duhmi cu Bawipa nih kan Khrihfabu zong lam a kan hruai i Bawipa nih a kan kilven i a vel thawng in Christmas zong kan hmang kho hna. Hi bantuk hin Bawipa nih caan a kan serpiak caah kan biakmi kan Pathian cu min thangṭhan ko seh. A bikin online a rak zohmi nu le pa u le nau hna kan in cung kan i lawm tuk hringhran. Tuzaan bantuk ahcun hawi le he vah ṭi khawh a si, len ṭi khawh a si, biasong tlorh in innchungkhar tling ngai in i nuam ṭi khawh a si. Sihmanhsehlaw tuzaan bantuk zongah online in thawngṭha nan rak ngeih caah kan i lawm tuk hringhran. Hi thawngṭha ngeih khawhnak ca dingah ṭuanvo a la biktu media team le a cunglei IT team vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih nan pahrang he a sunparnak caah hmang chin ko selaw nanmah nan nunnak hrimhrim zongah hin Bawipa nih a sunparnak hi langhter ko seh. Atu zan caan ah thawngṭha i ruah ṭi hna si tiah kaa hun thimmi Bible cacang cu Matthai thawngṭha dal hnihnak caang khatnak in caang 12nak tiang ka sa lai. Matthai thawngṭha dal hnihnak caang khat in caang 12nak tiang ka sa lai. Bible ca kan min kan um si ahcun kan Bible ca ka kau cio ding in Bawi Khrih min kaan sawm hna. Nan kan lo si zongah hika zawn screen ah hin kan hun langhter lai i cute cu hun rel cio vi ding in kaan sawm hna. Jesuh cu Judea ram Bethlehem khua ah siangpahrang Herod bawi a si lio ah khan a chuak. A chuah tlawmpal ah cun arfi zohthiam hna kha nichuahlei in Jerusalem khua ah khan an ra i Judah siangpahrang a si lai dingmi ngakchia a chuakmi cu khuazei ah dah a um? A arfi nichuahlei in a chuah kha kan hmuh i amah biak awkah cun atu hi kan ra, an ti. Cu bia cu siangpahrang Herod nih a theih tikah a awlok a chong ngaingai i cu bia cu bantuk cun Jerusalem khuami vialte hna zong kha an si ve. Tlangbawi upa vialte hna le phungbia cawnpiaktu saya hna kha a pumh hna i khuazei ah dah Messiah cu a chuak lai tiah a hal hna. Annih nih Judea ram Bethlehem khua ah tiah an leh. Cun profet nih a rak ṭialmi cu hihi a si: Judea ram ummi Bethlehem khua, nangmah cu Judah ram khuapi hna lakah a hme bik na si naisai lo. Zeicahtiah nangmah chung hin hruaitu pakhat ka mi Israel mi hna tuukhal a si dingmi cu a chuak lai, a ti. Cucaah Herod nih cun nichuahlei mifim hna cu a thli tein a kawh hna i zeitik set ah dah arfi kha a chuah i a chuah ti kha fiang tein a hal hna. Cun Bethlehem khua ah khan a kalter hna i, va kal u law ngakchia kong kha ṭha tein va hlat tuah u. Cun nan hmuh tikah rak ka chim ṭhan u law kei zong amah cu ka va biak ve lai, tiah a ti hna. Siangpahrang nih a ti hna bantuk cun an kal. Cun nichuahlei ah an rak hmuh cangmi arfi kha a lang ṭhan i a hmaiah a kal i ngakchia umnak cungah cun an dir. Arfi an hmuh ṭhan caah cun an i lawm tuk hringhran. Inn chungah cun an va lut i ngakchia kha a nu Mary sinah cun an va hmuh. An khuk an i bil i an biak. Cun an zal chung khan laksawng an i chuah i an pek. Cu laksawng hna cu sui le frankincense zihmui le mura zihmui an si. Pathian nih an mang ah Herod sin i kir ti lo ding khan a chimh hna i cucaah lamdang in an ram ah cun an kir. A cathiang kan relmi Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu zan ah a hun ruahṭi ṭhan hna seh tiah ka tlangtar ah ka hun tarmi cu arfi zohthiam hna le Messiah ti a si lai. Bible ca nih hin arfi zohthiam hna kong hi tampi in a ṭial lo. Tlangbawi kong hi tampi in a ṭial tawn. Bawipa nih hin Bible chung hin tlangbawi upa hna kong le phungbia cawnpiaktu saya hna kong hi tampi theih a si. Farasi mi an si ah, Sadusi mi an si ah theih a si. Cun tuukhal hna kong zong hi theih an si tawn. Sihmanhsehlaw hi arfi zohthiam hna hi khoika mi dah an si i khoika in dah an rat i zei a tuahmi dah an si i timi hi Bible nih fiang tein a chim lo. Laksawng phunthum pek a si caah minung hi pathum an si ṭheo lai tiah mi tampi nih hin ruah a si. Sihmanhsehlaw cu zong cu a fiangmi thil a si lo. Hika zawn ah a fiangmi thil tu cu cu arfi zohthiamnak cu lamhlatpi in nichuahlei in an rak ra i vangbawi fapa siangpahrang Judah siangpahrang biak awkah lamhlatpi in a rami an si ti hi theih khawh an si. Hi arfi zohthiam hna hi Bible fimthiam hna nih an chimmi cu hi hna hi ramdang in ramdang cio in a rami an si tiah an chim. Phunthum an si ṭheo lai i cu phunthum hna cu Babylon in phunkhat, Ethiopia in phunkhat, India in phunkhat an si ṭheo lai ti hi an hun zumhmi a si. Zeicahtiah cun Isaiah a ngan 11 a hme pahra siseh, Isaiah a ngan 54 a hme pahra ah kan hun hmuhmi cu vanbawi fapa Messiah a chuah tikah cun ramkip kha an ra lai i an rak biak lai e timi kha prophet nih a rak chim chung cang. Cucaah cun cu a thlinnak ca ding ah cun hi arfi zohthiam hna hi vawleicung pi represent in vawleicung pi hmanthlak langhter in vanbawi fapa Messiah bia awkah a rak rami an si ti hi Bible fimthiam hna nih an zummi a si. Biahalnak van ummi tu cu hi arfi zohthiam hna nih hin zeitindah Messiah kong hi an theih timi hi biahalnak um. Annih hi ka zawn a fiangmi cu Judah miphun an si lo, ramdang miphun an si. Cu ramdang miphun nih zeitindah Judah mi kong cu an theih timi hi biahalnak ngaingai cu a si. Bible fimthiam hna nih an timi cu hitin a si. Israel miphun hna cu mi sal ah a tangmi an si tikah exile mi sal ah Babylon sal ah a tangmi an si, Assyrian sal ah a tangmi an si, Persia sal ah a tangmi an si, Egypt sal ah a tangmi an si tikah cu an tannak ah cun a tang thaimi zong an um hna i cu an tannak ah cun hi Messiah a chuah lainak kong hi an rak chim chung lengmang caah hin a dang mi hna miphun hna zong nih hin Messiah Judah siangpahrang chuah lai hi an hun theih ve mi a si tiah Bible fimthiam hna nih an ti. Pakhat te kan i fian dingmi cu hi hi arfi zohthiam hna hi mifim an si. Siangpahrang an si lo. Siangpahrang an si lo natein annih tu cu zeidah an si ti si ahcun they are kings maker an ti hna Mirang nih. A sullam cu siangpahrang sertu tinak a si. Maki, Magi ti zong khi an kawh tawn hna. A sullam cu annih cu siangpahrang bawi ṭhutdan pawngah a ṭhu vemi siangpahrang ruahnak cheuhtu, siangpahrang mang lehpiaktu, khuaruahhar thil tuah khotu, cun siangpahrang advice petu, tuaktan khawhnak, siangpahrang nih a tuaktan khawhnak ca dingah ruahnak cheuhtu le khuachia ṭhawl khawhnak ṭhawnnak hna le power hna ngeimi le nawlngeihnak a ngei ngaingaimi hna khi an si. Cucu khuika dah kan hmuh khawh ti si ahcun Daniel a ngan panga a hme hlei ka zong kan hmuh khawh. Daniel hrimhrim zong kha Nebuchadnezzar siangpahrang kuttang ah prime minister a tuan tikah khan hi ka zawn rian an pekmi zei si ti si ahcun cu mang leh thiammi hna le khuachia ṭhawlnak thiamnak hna a ngeimi hna le siangpahrang bawi ṭhutdan pong i advice a petu hna hruaitu dingah khin hotu dingah Daniel zong kha an hun thim. Hi bantuk arfi zohthiam hna hi Daniel bantuk kha an rak si tinak kha a si. Phundang kan chim si ahcun Joseph bantuk zong kan rak si ve. Mang leh thiammi prime minister ram hruaitu ngaingaimi siangpahrang can si lo natein ram hruainak ah nawl a ngai nawl a ngei ngaimi le siangpahrang rianṭuannak ah nawl a ngai ngaimi kan si. Khuaruahhar tuk a simi cu cu bantuk minung a lianngan ngaimi, upat ngaimi, ṭihzah ngaimi nih cun lamhla pi in Judah siangpahrang a chuak lai dingmi kong cu an hngalh lawng si loin an ra i an biak. Bawipa mi cu thangṭha ko seh. An biak lawng si loin an zal chungin laksawng an chuah i Jesuh vanbawi fapa an pek timi kan hmuh. Hi ka zawn ah khuaruahhar tuk a simi pakhat cu hi arfi zohthiam hna nih hin arfi kha an zoh i vanbawi fapa ton ding an i thawh tikah hin Jerusalem an va pha. Jerusalem cu hi chan lio ah hin Israel mi hna i an khualipi a si. Herod an va phan, Herod sin an va phan. Hi ka zawn ah hin arfi zohthiam hna nih hin Herod sin ah hin lihbia an chim lo, ralṭha tein kannih cu Messiah khamhtu bawi, Judah siangpahrang bawi a chuak dingmi zoh awkah kan ra in te. Ngakchia a chuakmi zoh awkah kan ra in te. Siangpahrang taktak phundang kan chim si ahcun Herod nang hi siangpahrang taktak na si lo. Atu a chuakmi ngakchia hi siangpahrang taktak a si i cu pa cu zoh awk le bia awk le laksawng pek awkah kan ra e timi ah khin aa lo. Zeitluk in dah Herod awlok a chong hna i zeitluk in dah a ngaihchiat hna i zeitluk in a thinhun hna i zeitin dah um hna ti vun hmuh khawh a si. Sihmanhsehlaw hi arfi zohthiam hna nih Herod kha an kher lo. A lung zeitin dah a ti lai te hna kha an kher lo. An khermi tu cu kannih cu Messiah Judah siangpahrang a chuakmi biak awk le laksawng pek awk kan ra timi hi an langhter. Bawipa min cu thangṭhat ko seh. Hika zawn ah hin tlangbawi upa hna le phungbia cawnpiaktu saya hna cu Herod khor um ve mi an si. Arfi zohthiam hna bantukin siangpahrang ruahnak cheuhtu le Judah community i Israel miphun i hruainak i nawl ngeitu bik an si. Cu hna cu Messiah chuahnak kong a hngalmi zong an si, phungbia zong a hngalmi an si. Annih cu Jerusalem zong ummi an si. Sihmanhsehlaw annih cu siangpahrang fapa Messiah Judah siangpahrang bia awkah an i thawh lo. Khuaruahhar ngaingai a si. Arfi zohthiam hna cu meng zeizat ko dah an rat hna. Bible fimthiam hna nih an chim tikah arfi zohthiam hna hi kum hnih reng lo an rau ti si. Herod an va ton kha kum khatnak si, Jesuh Khrih an va ton tak i a kum hnihnak an rau ti a si. Zeicahtiah cun Bible nih khan inn chung an lut i laksawng an pek ti a ti tikah khan Joseph le Mary kha Bethlehem khua ah khan inn te zong an ngei cang i cu ahcun Jesuh Khrih an thlim timi kha vun an ti an zumh i kum hnih hnu ah hin arfi zohthiam hna nih hin Jesuh an ton ti hi Bible fimthiam hna nih an zumh. Zei zeicen dah an va roh ti hngalh khawh a si lo. Kum hnih zong an ra kho men, thlen thlumpi zong an ra kho men. Hei chim duhmi cu lamhlatpi rak rat ciammam i vanbawi fapa an biakmi zoh tik hin khuaruahhar ngai a si. Judah phungbia cawnpiaktu saya hna le tlangbawi hna cu Biakam Hlun i prophet Isaiah nih a chim cangmi siseh, Makhai nih a chim cangmi siseh, Biakam Hlun nih prophecy a rak tuah cangmi vialte a hngaltu an si. Sihmanhsehlaw annih cu biak awkah an i thawh lo. Annih cu Bethlehem khua in Bethlehem khua le Jerusalem khua cu meng nga lawnglawng aa hlatmi a si. Jerusalem khua an um natein meng nga lawnglawng aa hlatmi Bethlehem khua ahcun vanbawi fapa cu biak awkah an i thawh lo. Zeitluk in dah zaangfak an si timi hi ka zawn in hmuh khawh a si. Annih cu a fiangmi cu an rian hi lahkhah einak sawhsawh men le pawcawmnak sawhsawh men a ṭuanmi an si. Mi nih hmai rak ka zah hna seh, mi nih ka ṭih hna seh, mi nih ka upat hna seh tiah rian a ṭuan sawh men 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 mi an si. Sihmanhsehlaw arfi zohthiam hna cu van vanbawi fapa rak zoh a rak thawh tikah an rian vialte kaltak i an sining vialte kaltak in an khuk an i bil i an biak. Bawipa mi cu thangṭha ko seh. Hika zawn nih a langhter duhmi cu self surrender, self deny, mah le mah i hlawt i Bawipa nangmah hmai ah ka kun kan biak timi tangdornak arfi zohthiam hna nih an langhter ngai. Jesuh nih a zultu hmasa hna a kawh tik hna Peter le Andrew le James le Johan cu sur an chep nga an tlai. Nga an tlai lio Galilee rili kam ah cu aa chok i Bawipa nih cun ra u ka zultu si ka zultu rak ka zul u law mi tlaitu si awkah kan cawnpiak hna lai a ti tik hna ah Peter le Andrew le James le Johan nih cun an sining an zeizong vialte kaltak in Jesuh Khrih kha an zulh timi kan hmuh. Bawipa mi cu thangṭha ko seh. Hi ka zawn zong ah hin arfi zohthiamnak cu an sining kaltak in Bawipa kha biak awkah an i thawh. Sihmanhsehlaw tlangbawi upa hna le phungbia cawnpiaktu saya hna cu an ṭhutnak an ṭhu ko. Zeitluk in dah ngaihchiat a si. An zum, an hngalhmi hi pokpalawng a si. Cucaah Bible nih hin zeitik hmanh ah tlangbawi upa hna le phungbia cawnpiaktu hna hi mifim ti a kawh bal hna lo. Mifim ti a kawhmi hna cu hi arfi zohthiam hna hi an si. Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Mifim ti Bible nih a kawhnak hna a ruang cu a tampi um lai. Mifim cathiam an si ruang zong a si kho men sihmanhsehlaw mifim an si khunnak cu vanbawi fapa a chuak lai i cu ngakchia cu kan va biak awk hrim a si, biak awk tlak Pathian a si, siangpahrang a si ti an fianmi hi mifim an sinak cu a si. Bawipa mi cu thangṭhat ko seh. Bible nih hin Pathian ṭih cu fim hram thawknak a si e a ti. Pathian kan ṭih i Pathian kan hngalh ah hin mifim kan si. Bawipa min cu thangṭhat ko seh. Ka zawn Herod a lungput van zoh hmanh hna usalaw Herod nih hin amah Herod nih a buaipi bikmi cu a siangpahrang bawi ṭhutdan a si. A siangpahrang bawi ṭhutdan a buaipi bik. Amah le mah aa daw bik. Amah le mah self deny a ngei kho lo. Herod nih hin keimah cu Judah siangpahrang taktak ka si lo ti hi aa hngalh ko. Zeicahtiah hi ka zawn hi tlangbawi upa hna le phungbia cawnpiaktu hna kha a kawh hna. A kawh hna tikah Messiah zeitik khuika dah a chuah lai ti a hal hna. A fiangmi cu Herod nih hin Messiah hi Israel mi hna i siangpahrang taktak a si lai dingmi cu ti a hngalh ko. Zeicahtiah Israel mi hna nih cun kan siangpahrang taktak cu David tefa in a chuak lai timi hi rak chim cang cangmi si tikah Herod cu David tefa a si lo. Anih cu Rom mi a si i Rom cozah nih Israel ram ah rak uk dingin rak thlahmi pa a si. Cucu a hngalh ve ko. Sihmanhsehlaw a bawi ṭhutdan kha a dawt tuk caah, a duh tuk caah a bawi ṭhutdan zohkhenhnak ca ding cu ngakchia kum hnih tang tiang that ding in nawl pe ngamtu pa a si. Amah nih a buaipi bikmi cu amah le amah le a bawi ṭhutdan a si. Sihmanhsehlaw van bawi fapa nih a buaipi bikmi cu a siangpahrang sinak vialte kaltak in nangmah le keimah misual tlanh awkah a si. Bawipa mi cu thangṭha ko seh. Philippi ngan dal hnihnak kan rel si ahcun hramhram in Pathian tluk si awkah cu awkah a ruat lo i amah lungtho tein sal sinak tu kha a lak i ti. Nawlngeihnak lam kha thihnak tiang in a zulh i vailam cung thihnak kha tiah Philippines cakuat chung kan hmuh. Zeitluk in dah vanbawi fapa nih a siangpahrang, zeitluk in dah vancung ah khin a nawlngeihnak le a bawi ṭhutdan aa va dawh hna i zeitluk in dah a inn le a ngeihmi thil hna khi sui le ngun lawng te an va si hna i vanmi hna nih an thangṭhat hna i a thiang a thiang tiah chunzan an va biak hna. Sihmanhsehlaw cu sunparnak vialte cu kaltak in a niam bikmi cawrawl einak kuang chungah nangmah le keimah caah a chuak. A sunglawi tuk hringhran. Herod nih hin mifim hna nih historian tonbia a theimi hna nih an chimmi cu Herod hi nupi pathum tiang a ngeimi si i a nupi pathum tiang a thatmi pa a si tiah hin an ti. Herod hi Israel mi hna caah ral ngaingai a si. Sihmanhsehlaw hika zawn ah hin tlangbawi upa hna le phungbia cawnpiaktu hna cun Herod lei hin an ṭang. Ziah an ṭan ti si ahcun an zumhmi an i fiang lo, an hngalhmi an i fiang lo, an rian an i fiang lo. Vanbawi fapa Messiah taktak a chuak dingmi va biak awk an i thawh bak lo. Herod tu ka siangpahrang si ko seh tiah an um ko. Zeitluk in dah ngaihchiat a si. Kan bia funtomnak ah arfi zohthiam hna bantuk hin kannih zong toidornak lungthin ngei ve hna usih. An sining kaltak in vanbawi fapa rak biak awkah an rak ra lamhlapi an rak ra i an phak tikah an khuk an i bil i an biak. An biak lawng si loin laksawng an pek. Laksawng phunthum an pekmi van zoh hmanh hna usih. A pakhatnak laksawng an pekmi cu sui a si. Sui nih a langhter duhmi cu siangpahrang sinak le nawlngeihnak kha a langhter duhmi a si. A pahnihnak frankincense zihmui. Frankincense zihmui nih a langhter duhmi cu Exodus a ngan 30 kan zoh ahcun a ngan 30 hi 34 chung kan zoh si ahcun frankincense zihmui cu bek biak biakṭheng cungah raithawinak caah hmanmi khi a si. Cucaah hi nih a langhter duhmi cu Bawipa Pathian a dinnak le a thiannak the holiness and the righteousness of God a dinnak le a thiannak a langhter duh. Mura zihmui Mura zihmui cu maka maka ngan hleinga 23 siseh Mathai thawngṭha ngan 27 hme 34 zong kan zoh si ahcun Mura zihmui cu misur zu din tikah hmanmi a si. Cu nih a langhter duhmi cu vanbawi fapa nih kan caah a thisen a kan thletpiaknak ding hi hi ka zawn ah hin a langhter duhmi a si. Hi hna laksawng phunthum he a sunglawi tuk. An zal an i chuahmi arfi zawhthiam hna mifim hna nih an pek. Cu bantukin kannih zong tuzan caan ah thawngṭha rak ngaimi vialte nu le pa u le nau hawi le dawt kan dihlak in hin kannih cu sui lung in pe kho la hmanh u selaw hi bantuk frankincense zimhui mura zimhui pe kho la hmanh u selaw kan pek khawh dingmi cu kan nunnak hi a si. Bawipa mi cu thangṭha ko seh. Bawipa caah laksawng sung bik kan pek khawh dingmi cu kan nunnak hi a si. Kan caan hi a si. Kan pahrang hi a si. Kan sining hi a si. Cucaah cun tuzaan caan ah thawngṭha rak ngaimi vialte hna Bawipa ton awkah hin i thaw ve hna u law a hmai ah kan khuk i bil hna u law laksawng sung bik kan pek khawhmi kan nunnak hi pe ve ding in atu zan caan ah kaan sawm hna. Pathian nih a sung tukmi a kan pekmi laksawng cu Fapa Jesuh Khrih hi a si. Arfi zohthiam hna nih an pekmi laksawng cu sui le frankincense zihmui le mura zihmui a si. Cu bantukin kannih zong kan nunnak pe ve ṭhan usih tiah ka van nolh ṭhan duh. Tlangbawi upa le phungbia cawnpiaktu sia hna bantukin si hna hlah usih. Annih cu Baibal an hngalh ko natein an zum lo. Kannih cu Baibal kan hngalhmi thawngṭha kan theihmi hi zum hna usih law kan zumh lawng si loin zul hna usih. Bawipa min thangṭha ko seh. Pathian bia kan hngalhmi, thawngṭha kan hngalhmi hi zum hna usih law zul hna usih. Zumh lawng a za lo, zul hna usih. Vanbawi fapa nih toidornak he van siangpahrang cu kaltak in a niam bikmi caw einak kuang chung a chuah bantukin kannih zong nitin kan nunnak ah toidornak lungthin ngei ve hna usih. Tuzan caan ah thawngṭha rak ngaimi vialte nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pek ko hna seh. Thla ka cam lai. Bawipa kan i lawm na min thiang kan i thangṭhat. Tuzan caan zong Bawipa nangmah nih na kan dawt i na biathiang i hrawmṭi kho ding in le na hla thiang sati ṭhan kho ding caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tuzan caan online thawngṭha rak ngaimi vialte hna an ca thla ka campiak ko hna. Bawipa an umnak cio nangmah nih na thiang thlarau in kilven hna law umpi hna law nangmah nih hruai ko hna ti an ca thla ka campiak hna. Bawipa keimah nih an sining zeihmanh ka hngalhmi um lo. Bawipa cheukhat cu lungretheih ngai le awlokchong ngai um kho men, cheukhat cu Bawipa vaivuan nga zong um kho men, cheukhat cu Bawipa rian kong ah maw, sianginn kong ah maw, innchungkhar kong ah maw, damlonak ruang ah maw Bawipa buai ngai um kho men. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah na kan dawtnak kha a thar in fianter ṭhan hna law Christmas i Bawipa na rak chuah hnawh chan Bawipa kan ca i Bawipa na rak chuah hnawh chan na laksawng sung bik kha Bawipa a thar in rak in fianter ṭhan law kanmah zong Bawipa cu kan i fian in kan nunnak hrimhrim zong hi Bawipa nangmah caah a hmang khomi rak kan siter ko. Na thiang thlarau kan in sawm, nangmah kan in sawm, kan i lawm tuk Bawipa. Sunpa na lianngannak vialte kan in pek, na fa Jesuh Khrih min in thla ka cam. Amen. Hmaizerh ni thum ni ah kan i tong ṭhan te hna lai. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak pek ko hna seh.